Sorok gital tarienga, rama traffic jam. Ia Kamachipak dolong tariengjok. Dia bazar garirangan eleksina rimchakjok, bus-rangan. BJP-rara sile. Meeting dongakon. Dia bazar. Da·o chinga Jogighopa dolongota re·angenga, Solmari sokjok. Banggijani gisiko Jogighopa dolongko nikatna gita man·gen. Jogighopa dolong sokbajok. Dal·bato Jogighopa dolong, rail-ko. Manas re·baa ia gario, sokbajok da·o gate-o. Buringde ga·sune bol dal·dalaba bilonga. Rewak Baghmaraoni re·baa Manas National Park. Manderangde bang·ja, iarangan bus ge·sao napbajok. Ian main gate, gondu dongana mongma matcha program nagiparangde. Ian main gate. Aro da·o ge·sa donga uko mesokatna. Ia sokbajok Manas National Park main gate. Da·alde nape nijajok chinga, knalrangsa nape ninok maina bri 8 baji sokba. Neng·take roenok, knal video ka·eming na·songna mesokatna.